live. IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. Bibhinno party ni yakarwi phainai jono chini phai kaham risao. Risao, risao. Bibhinno party sakao phainai chini potaka tole phainai bibhinno party ni phainai jono chwng phai kaham risao. Risao, risao. Youth IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. Bibhinno party ni phai chini potaka tole phainai no phai kaham risao. Risao, risao. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Tipraland long live. Jotono hambai. Khe tini bo norokni bo program ma no twiye tini program khimani. Tini bo program khe bari khakchangha puila o. Tini o Dosomoni Gausabha o Tipra Motha yakarye phainai chini takhu. Borok 13 poribar 32 voter phaio. Khomi tre phaiyat mase rok tongo. Bo juni program o chini maising phainai Kanchanpur Division IPFT President, akhe maising phainai Vice President, khe joto borok bai lasiyano, akhe ro parani wngya chini tangphang rokno, borok joto rokno khakchang phio, akhe tre pho phainai hiye 20-30 poribar phainai hiye jogajog khe tongma rok pho tongo. Bo buktwi Gausabha ni wngya? Bo khe Dosomoni Gausabha. Khe bo 60 Kanchanpur. Khe 60 Kanchanpur o jehetu Tipra Motha ni se keha MLA wng tongye, boroni Tipra Motha no yakarwi IPFT o hapmo karon le kmangno? Karon khe abole chini IPFT ni ideology no borok hamya phaimsi. Chini jonogon je hamyamo aborok no thanai. Khe MLA tong ham, MLA tong ham mane aro tongkho nai akhe ya jonogon to je hamyamo ajo aro jaga no thanai. Borok election swkango to borok Tipra Motha no hamya no borok vote suye pairi riha. Pairi ripai khe abo je pairimo loge borok tongma jaga o mami IPFT ni loge borok phai. Abo no sisa sa de rimai. Karon khe abo samaio. Hingkhe nini lai thanai je Bidhan Sabha swkango bibhinno prolobon dekhaiye no. Khe mami Greater Tipraland ni issue no twiye no brang. Mane 6 mas khe Greater Tipraland mainai. Aboni khe bibhinno mane anache kanache nini bibhinno borok no bujai no borok bul bujai no pherok riye. Chini IPFT je tongnai rok no wngpho, hingkhe ni CPM wngpho, bibhinno party rok no bujai no pherok tang ta. Himba ta o borok aste aste naiye no borok wngsi je bo lama hinle wngnai ya, bo IPFT ya khe bwskango Tipraland ya khe chini Kumbara no panel success wngnai ya himwi to khe wngsi je pherogwi no phai phiya wngsi.